Yadra, ni yadra. Bula, bula vinaka mai Jamani, qo i Frankfurt. Ni kele ga mai. Katakata qo na siga, sama tiko i ke. E warumi sara toka ga. Vaka toka na draki mai Nadi. Dou bula vinaka mai Nadi. Dou bula saka na taukei ni airport. Naita Joji Rawalai, yadra vinaka. A nomudou kece na airport. Yadra Melsiana. Isulame. Lenina, Puna, tiko e Moturiki, qo kele tu qo na China, toka mai muria na Air Canada. Tamani airport levu qo. Sa da nanumi ira na leqa mai India, vakacalaka, e? Vara vavarau tale tu qo na maintenance me waraki the next flight, e? Lako tu ga qo na sarasara. Na Air Canada qo. O Frankfurt, ko e airport levu taudua e Europe. Frankfurt, yeah. The largest airport. Qo meu lako qo ina vanua ni na terminal. Au sa na qai lai vodo tale, dua tale noqu waqavuka i Berlin. Vakabula tiko yani vei kemuni kece. Au kila mai Viti qo se bogi levu tiko. Ni qo sa siga levu tu qo e Jamani. Ia. Bula Naita Liviana, dou bula mai Niusiladi. Jamani. Na nodra waqavuka i Jamani na Lufthansa. Sara ni vitaka na wela. O, nodratou waqavuka mai Vietnam. A dina, Vietnam. Vietnam Airlines. Wow, raica na waqavuka lelevu, e? Old Dreamliner, Boeing. Boeing 787. Vaka ga na rara ni waqavuka mai Los Angeles, da vodo basi tale mai, e? From Terminal 2 to Terminal 1, e? Au kele ga sa lako sara ga na B12. Ko vaqara na takoso i tai. Ko ka caka na escalator. Level 3. Vaqara ga na DB. Au kila na, ko vakutu ma 1 e 3 something. 3 PM or 3:30. I didn't check the time, but it's 3, eh? So you have some time. But you have to go through the immigration. O yau, au veisau gate ga. Au na qai lai customs i Berlin. Io, iko lako i tuba, au tiko ga i loma. So I'll be on B12. So that's A19. Qo A kece. Ni bula, ni bula. Wasea tu ga ni qo so na vanua qo da veilakoyaki tu kina, na veilakoyaki vakacakacaka. Se tu na kena igu, se tu na kena kaukauwa, se da rawa ni da veilakoyaki tu. B12, ia. Qo A qo. Ia, ia. 아까 얘기했잖아. B06. Sa ni bula, ni bula. A keitou sa kele qo, sa vakamate tiko yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na sema mai. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edai. Tini ka vica na aua? 11? 10 na aua. Ia, qo vaka ga na vuka i Viti mai Los Angeles, e? Ia, keitou vuka vaya, keitou vuka mai Los Angeles, takoso mai Canada, keitou takoso mai America, Canada, Greenland, pasitaki Iceland, oti sa qai lako mai Ireland, pasi tale mai o England, sa qai takoso mai sa na dua na vanua vaka Netherlands, e? Balavu toka na vuka, waqavuka vinaka toka, space vinaka na dabedabe, na vanua da dabe kina. Io. Vinaka ga ni da vuka mai, keitou sa vuka mai, biubiu mai Los Angeles na 5. Keitou kele kena sa 2 na kaloko na yakavi. Ia, vinaka, sa vakarau sobu qo, sa sarasara mada yani. Laptop, e, kua ni leca. Okay. Baggage claim. Connecting flight upstairs. Connecting flight. Thank you. Oh yeah, B. Okay, talk. Baggage claim. Yeah, we're all going in the same direction. Yeah. Vinaka, sa vamoce yani. Ni moce toka, sa lai vaqarai qo na noqu gate. Moce.